សួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាវីដេអូមុនខ្ញុំបង្រៀនអ្នកទាំងអស់គ្នាធ្វើអំពីការយក online reward នៅ daily ហើយវីដេអូនេះខ្ញុំបង្រៀនធ្វើអំពីយើងធ្វើ auto sky door ទុកចោលឲ្យវាវាយ auto ចេញយក reward អញ្ចឹងណាអញ្ចឹងដំបូងយើងចូល Google យើង download កម្មវិធីមួយ link ហ្នឹងខ្ញុំដាក់នៅក្នុង description របស់ខ្ញុំចូលទៅវា load ហ្នឹងមកហើយdownload ជិះ download ទៅវាលោតមកហើយអានេះនេះខ្ញុំ download ម្ដងហើយហើយនៅពេលណា download ចប់ open វាចូលក្នុង folder ហ្នឹងចូលក្នុង folder ហ្នឹងមួយវាលោត folder ហ្នឹងមកមួយទៀតទាញអាហ្នឹងមកដាក់នៅណាក៏បានទេ folder ហ្នឹងតែខ្ញុំដាក់នៅក្នុង desktop របស់ខ្ញុំវាស្រួលបើកបាត់វាវិញមកខ្ញុំបើក folder ហ្នឹងបើកមកវាមានកម្មវិធីច្រើនខ្ញុំចុចយក J2 autoopen ធម្មតាមកវាទៀមទាយើងបើក folder J2 របស់យើងអា game របស់យើងហ្នឹងអញ្ចឹងយើង game របស់យើងនៅណាយើង select នៅហ្នឹងរបស់ខ្ញុំនៅក្នុង try ID នេះ J2 online okay វា load មកច្រើនអញ្ចឹងមកន័យថាពួក offline 4នេះសុទ្ធតែ hero ចាស់របស់ខ្ញុំឯងអញ្ចឹងយើងចុចលើហ្នឹង login remove អញ្ចឹងហ្នឹងយើង remove អាចាស់ចាស់កុំឲ្យលើសល់ពូវាមានជា account របស់យើង remove ទៅនៅសល់អាពួក online ពួក online នេះបានន័យថា account របស់យើងពងលេងអញ្ចឹងនេះនេះឈ្មោះខ្ញុំឈ្មោះខ្ញុំអាទី2នេះ account របស់ខ្ញុំនេះមួយទៀតអញ្ចឹងយើងចូល sky door ទៅណានេះពេលណាយើងចូល sky door អញ្ចឹងចុច activity វិញយើងចុចលើ account របស់យើងនេះនៅនៅ starter នៅ online ណាពេលណាយើងធីទៅវាដាក់នៅ sky door បើដូចថាយើងហើយ account យើងពងនៅក្នុង sky door អញ្ចឹងយើងអាន check អានេះវិញយើង check លើ sky door ចុចលើខ្ចៅយើងយក redeem reward បើដូចថាវាយក reward ឲ្យយើង skill ចុចលើ skill នេះបានន័យតោះយើងចុចលើ skill បើដូចថាយើងជា skill វាវាយយើងណាយើងចុច load available skill បើណា skill យើងមានអីខ្លះតើបើនេះមានវាឲ្យយើងដាក់បាន5 skill នេះយើងចុចលើនេះសិនបាន load skill មកយើងចុចលើឈ្មោះយើងនេះមួយសិននេះអូខេចុចឈ្មោះហ្នឹង load available skill នេះមក skill ឥឡូវហោ skill ដំបូងខ្ញុំចង់ឲ្យដាក់នេះ self sacrifice អញ្ចឹងនេះយើងដាក់រកនេះតមក level ប៉ុន្មានមកខ្ញុំដាក់6មិចអាមិចវាហ្មងតោះមក skill ទី2គេហ៎ខ្ញុំថា skill នេះចុះ demon slayer នេះអេតោះមក skill ទី3 burning blade នេះដល់ skill ទី4 55ហ៎ demon battle នេះណាយនេះតោះមកដាក់ប៉ុណ្ណឹងយើងហើមិចវាអស់ skill ដាក់ skill ហ្មងមិចយកវាយគេតោះយើងថេកវាថេកមកណែ skill ណាយើងយកទៅវាយយើងថេកវារហូតយើងដាក់នេះហើយយើងអត់ចង់យកវាយយើងអានថេកវាវាប្រើ skill ហ្នឹងឯងហា3នេះមកណែ skill set ខ្ញុំនេះ skill នេះ golden ball ដាក់ golden ball មកហើមិចវាតោះថេកហេវាសៃ auto ហើយហើយតោះមកតែប៉ុណ្ណឹងគឺវានឹងwhy on it tick sky door វិញផង tick sky door វិញដើម្បីឲ្យវាយកអា redeem reward នេះមើលឡៃនឹងទៅពេលខ្លះអាចយើងអត់ tick ឡៃនឹងឬក៏យកបាន check ព្រោះនេះអញ្ចឹងវាអត់ណាហើយបាយ apply ហើយឧទាហរណ៍ឥឡូវយើងអានេះខ្ញុំអត់ប្រើ skill ខ្ញុំគ្រាន់ដើរទៅចិត្តគេអញ្ចឹងនឹងវា auto why on ឥឡូវជួបខ្ញុំពាក់ដើរនឹងសិនហើយយើងជិះដើរខ្លួនឯងក៏បានតែគ្រាន់ថាពេលណាវាជួបមនុស្សវានឹងអូតូទៅវាយហើយចាំមើលនេះនេះវាវាយហីខ្ញុំមានប្រើអីគឺវាវាយអូតូវាប្រើ skill អូតូនេះវាប្រើអូតូវាយតែម្ដងអូខេអាណាមលើណាវាវាយកាត់គឺវាវាយហេពេលហៅវាយហេវាស្រី skill វាយវាស្រី skillតែ
việc mình mình đưa việc đào từ chắc là nó thôi dương dương chọn lấy với những khỏi chữ control x thế nè vì lột mà lột đi cái màu mình nó ngoài vì lấy ô tô à dương ai đà bàn tại vì dương ô tô dương đà bán còn hai viên thế vì lấy ô tô à mình nhấn chữ control x với nhé nè cái việc vì hay từ bài ô tô mình mà chắc là đây mình nâng con ô tô màu đây nè cứ viên đằng trên vai luôn ai lột nè thế việc tới này nhưng mà chơi ngoài gì cứ bia máy ô tô tại vì chạy đã chia mày bên nào ngóp về lâu từ lần này thế nhưng mà bạn cho chị hay bị chạy chạy lần này đẹp đó thì chứ bị chạy nhẹ nhưng mà thở ấy thế về lâu hai dương ở dương chạm chạm chạy hột và thì tiếp chạy nhẹ nè cái bị chạy mà giờ chơi ấy bị chạy ô tô bên nơi lại ô tô này về hãy phải chấp bên đường thì chọn lại reward họ lấy nhôm nhôm thơ nghe về sale này rồi em sơ account DP nhầm đòn account DP này đi nhầm thầm đòn tiết ô chờ này cho sky thịnh thịnh lệ chmô bà dương nó còn sky đỏ dương dương chọn lựa bà dương quýnh chọn lựa sky đỏ chọn sky chọn cháu redeem reward skill hoặc skill load available skill phong chọn lựa đăng mới chọn load available skill tập máu dương mơ skill dương tới nhiều hoặc add off này mùi sân này skill thì mùi skill thì bị dương anh ấy universe universe skill play 7 star 7 star chạm bạc cú thêm less họ skill thì kém nhìn nhiều dám đi nhìn hở ó hở mệt vỉa màn mệt màn mệt tập máu skill sạch vỉa thành gì văn đờ ní hãy dừng check lực skill để dừng chọn vô từ ngoài nắng bài apply tế và nắng hai rồi nè tại ô tô làm đòn rồi vải thế rồi vải ô tô hay vì vải chấp bên đây nè hay nè sky đó thơ mấy ở vi check thơ mấy vi check thì đầm đi bọn đi có play chơi lần này phòng mà vi chân nè chơi lần nặng tới chân buồn đấy ạ chân gì khi vi vải ô tô ấy tại vẫn chưa đã chia mày thế vi ngóp vi chơi ngơ lần này hay vi chơi chân lần này thằng đó hay ở nắng ngoài bắt tới dân tới ai à đi tới tụng thằng cháo ok chẳng ở video bây giờ đang cứ miền thẩm văn năng ấy hay miền trường ngọ đấy bớt xin nhầm trái miền ai nhầm lời bán của program đi nhầm sẽ chơi phở mà đá nhầm tâm chơi phiền phiếm ok chẳng cứ like subscribe không bye bye.